W niemiecku doleżycie się przyprawować na poговор. Egzystują różne ataski, które wam muszą spytać na poговору, a wy musicie tak umieć na nich odpowiedzieć. Także doleżycie się przyprawić swoją przedstawę, высветліванне просіцца пожадалі на ту-небо іную пазіцыю. Тента приправа, не приправа, а то, co wy musicie высветлаваць, небо выправаць у вас, musi trwać maksymalnie 1 minutę 30 sekund przybliżnie. Nie śmiecie wszystko wyprawować z tej waszym żywotopisu, protože rekrutery w niemiecku to nie mają rady. Każdopadnie je doleżycie się przyprawić odpowiedzi na ataski, się przyprawić tak zwany Vorstellung, się przedstawę swoją, просите позадали на ту позицию, ветчину это так и на зачатку жикаете. Я вам такові умнені, а прота добре ці умнені можу тоді виужити на той позиції, на якій сам пожадав, небо пожадала.